Amen. Jean chapitre 4, verset 5 jusqu'au 30e verset, nous lisons la parole de Dieu. Amen. Il arriva dans une ville de Samarie nommée Sichar, près du champ que Jacob avait donné à Joseph son fils. Là se trouvait le puits de Jacob. Jésus, fatigué du voyage, était assis au bord du puits. C'était environ la 6e heure. Une femme de Samarie vint puiser de l'eau. Jésus lui dit, « Donne-moi à boire. » Car ses disciples étaient allés à la ville pour acheter des vivres. La femme samaritaine lui dit, « Comment toi qui es juif, me demandes-tu à boire à moi qui suis une femme samaritaine? » Comment ça? Les Juifs, en effet, n'ont pas de relations avec les Samaritains. Jésus lui répondit, « Si tu connaissais les dons de Dieu, Si tu connaissais les dons de Dieu. et qui est celui qui te dit, donne-moi à boire, Alléluia. tu lui aurais toi-même demandé à boire, et il t'aurait donné de l'eau vive. Seigneur, lui dit la femme, tu n'as rien pour puiser, et le puits est profond. D'où aurais-tu donc cette eau vive? Es-tu plus grand que notre père Jacob, qui nous a donné ce puits et qui en a bu lui-même ainsi que ses fils et ses troupeaux? Jésus lui répondit, quiconque boit de cette eau aura encore soif. Mais celui qui boira de l'eau que je lui donnerai n'aura jamais soif. Alléluia. Et l'eau que je lui donnerai deviendra en lui une source d'eau vive qui jaillira jusqu'à dans la vie éternelle. Alléluia. La femme lui dit, Seigneur, donne-moi de cette eau, afin que je n'aie plus soif et que je ne vienne plus puiser ici. Aveugle. Va, lui dis-je, et viens ici. La femme répondit, je n'ai point de mari. Jésus lui dit, tu as eu raison de dire, je n'ai point de mari, car tu as eu 5 maris, et celui que tu as maintenant n'est pas ton mari. Alléluia. En cela, tu as dit vrai. Seigneur, lui dit la femme, je vois que tu es prophète. Nos pères ont adoré sur cette montagne, et vous dites, vous, que le lieu où il faut adorer est à Jérusalem. La femme lui dit Jésus, l'heure vient où ce ne sera ni sur cette montagne, ni à Jérusalem que vous adorez le Père. Vous adorez ce que vous ne connaissez pas. Nous adorons ce que nous connaissons, car le salut vient des Juifs. Alléluia. Mais l'heure est déjà venue, où le vrai adorateur, le Père, prie en vérité. Car ce sont là les adorateurs que le Père demande. Dieu est esprit. Oui. Et il faut que ceux qui l'adorent l'adorent en esprit et en vérité. La femme lui dit, je sais que le Messie doit venir. Celui qu'on appelle Christ, quand il sera venu, il nous annoncera toutes choses. Alléluia. Jésus lui dit, je le suis, moi qui te parle. Là-dessus, arrivèrent ses disciples qui furent étonnés de ce qu'il parlait avec cette femme. Toutefois, aucun ne dit, demandes-tu ou de quoi parles-tu avec elle? Alors la femme, ayant laissé sa criche, s'en alla dans la ville et dit aux gens, venez voir un homme qui m'a dit tout ce que j'ai fait. Venez voir un homme. Ce ne serait point que le Christ. Ils sortirent de la ville et ils vinrent vers lui. Amen. Amen. Est-ce qu'on peut acclamer pour le roi? Alléluia. Amen. Sois béni. Muoneshe bien sema batakushanga siku Batakushanga sana. Haleluya. Amen. Muonesha sema batakushanga siku moya. Batakushanga siku moya ndugu. Batakushituka siku moya. Batakushituka siku moya baba. La Bible dit, maandiko yanasema wajiwenda ufundisha. Alikuwa anaenda mkufundisha. Wafika fashimo. Anafika fasi moja. Wakokolokwa. Anapumzika. Walombola banji bana babwanga. Anaonesha mitume zake. Endai mukatimbe byakuja. Endeni mkatafute chakula. Bataluka baendai washala. Toka banaenda rabaki. Bawanju sheleba. Pale bali baki. Wakoka. Akachoka. Washikata kubibile
mwene mushimwa akaikala pembeni na kaesambele mwana mukazi umo pale pa kisima palikuwa na wawatene papwi de Jacob palikuwa ni kisima. amwipangula Akamuliza, ekamulombe mapeko mema kutoma akamulomba unipeko maji ya me kunywa. mwana mukazi katipo muyukile Lakini mwanamke akumutambua. bakumulwa kumuyuka mulombolamba abewa neamiwa kipono kisabikala babika Kwa sipa kutambua akamonesha waye na mie burafiki paske utatatua. bane basamaritaine bato bajuif ketupwele na jadimo Kwani nyinyi wa Samaria na si wa Yuda hatupatani pamoja. mesa kukupa mema museloka Akupa maji je? kemifale na jadimo. Haistahili kamwe. Haleluya. Osa. Amen. Amen. Sema mbele amen. Amen. La Bible dit Maandiko yanasema mwana mukashika muyukile bona jadimo mwanamke asikumtambua. Yesu wacho muyukile Lakini Yesu alimjua. wamusabula mape mema kutoma Akamonesha nipe maji. ayo musabula kipono kekikekala kopontre abewane Yeye amiwa akamonesha urafiki hawezi kuja hapo hata wewe na mimi. Yesu amusabula mashiwa yukile kia bundu kia leza kichikume sokome nongo wacho wampe mema Yesu akamonesha ungejua neema ya Mungu ile iko mbele yako ungenipa. wacho wakupa mema kutoma Ungenipa maji ya na kunywa. tena miwecho wakukupa mema bumi Nami ningekupa maji ya ni mwana uzima. mukashikefone byobo na sha Lakini mwanamke akutambua. wamusabulamba usakumpa mema ujina ukwepi Akamonesha utanipa maji ya kujibu na shane kia kutekana kio mema kinde kia kushota na kia maji ya me kunywa. wante unomushimwe mulampe mpata Na hii kisima mwana ni kirefu. mukaji Yesu amusabulamba Yesu akamonesha kumuyukilepo ujinanji kumu au mutambue huyu uko naye. Amen. Est-ce qu'on peut acclamer pour le roi? Eske unaweza kupika kwa mikono juu ya mfalme wa falme? Alléluia. Amen. Eza kwa selebi kata. Mungu akubariki sana. Kuyukilepo kia buntu kichikume sokobe Au si watu juu. wengi yukile nonga watu wampe mema kutoma Aujui neema iko mbele yako, ungeitambua ungenipa maji ninye. pika mikono juu ya Yesu. Haleluya. Amen. Ambiwa ne mema bumi Yesulo ya mema bumi ne Yesu kaya tomakia kamubo hapo kiu mwana shati kane kumfulu kwa ta Nia ni maji ya uzima, na wote atakapokunywa atasikia kiu mpaka Yesu na mwisho. amusabila uno mwana mukashuno Yesu akamwonyesha huyu mwanamke, ambaye ndakete ube mulume sasa asema uende sasa ukaite bwana. unifuate sino mama kabwize kwa patabeba mikro pika mikono juu ya Yesu. Amen. Haleluya. Amen. Yesu amusalamba ndakete ube mulume Uende ukaite bwana yako. mwana mukashu amusalamba kijibo ne mulume na sha Mwanamke akamwonyesha shina na bwana. Yesu amusabulamba lati njundilamba kujibo ne mulume Yesu akasema natambua, sema hauna wanda bwana. bana balume bochi nabo boso te kujibo ube na shaumo Na ule bwana uko naye haina bwana yako. boso batano boshikete nabo ba Na bote batano uko nabo. te kujibo ube na shaumo Hakuna wako hata moja. Yesu amusabu ila mianda ya wajinayo Yesu akamwonyesha mambo alikuwa mwana nayo. mukashi wechietone Mwanamke akajitambua, wamusabu ilamba akamwonyesha yonena bino unena pamoyo wabewa utabukile ne Jacob Hii wechi watu mkutwile unasema sawa, weye unamupita hata Yakobu. la Bible dit Maandiko yanasema wanza kwisambalaji akaanza kusumbulia, bakumulombola mianda yafu mwetu wakumwonyesha wamusabulamba kiaba kekibonekala akamwonyesha wakati wamusabulamba kiaba kekibonekala wakati isha kwenda kyabatoki babine bakumutota kia waabudu wa kweli pepano palulu panopa mpaka kamuliwa batoki babine bakumutota waabudu wa kweli ibo bakumutota mumushipilitu lakini bakuabudu wandaye mwine mushipilitu kwani yeye ni roho. haleluya Amen. haleluya Amen. ampa bakumutota bamutota mumushipilitu Bakumwabudu bamwabudu mukiroho. est-ce qu'on peut acclamer? Eske unaweza kuchapa mikono? Unaweza kupika mikono? Unaweza ba technicien wetu wa comprendre kitu ataki bon. Amen. Pika mbele mikono juu ya Yesu. Pika kwa mikono, shangilia. Haleluya. Amen. Amba enda kete obe mulume. Asema uende ukaite bwana yako. Nachipa kijibo ne mulume. Akajibu shina na Yesu mwana. namba kuyukile biyambe. Asema mimi nakujua mzuri. Utine balume batano boshikete nabo. Na bale babwana batano Kemo beba boshikete nabo. na bale babwana tano liketi nabo. Haleluya. Amen.
Alléluia. Amen. La Bible dit, Maandiko yanasema mwanamke wachetone. mwanamke Yesu akashangazwa. amusabilamba. Yesu akamwona Bano balulu batochi babine bakumutota. Mumushipiri tune mububine bine. hapa sasa maabudu makweli ni bakuabudu mukiroho na muukweli. Batochi babine bakumutota mushipiri tune mububine bine. Bauabudu makweli bakuabudu mukiroho na muukweli. Kaji bamwapa mutotane mumushipiri Tena tune. ni bakumwabudu mukiroho. Haleluya. Amen. Mwanda yeleza Yesu. Kwani Bwana ni roho. Bana babwanga baya batana besamba. Bayo mitume bakabakuta bakanasumburia. Batana besamba. Bakubakuta Bakala bakanasumburia. etone. Bakashangazwa. Kwanza kutala mondo bikao isamba leo na mwana mukashi. Bakasema juu ya nini anasumburia na Mondo bibi? bikao itachanger leo na mwana mukashi. Juu ya nini anasumburia na Non, ça ce mwanamke? n'est pas possible. Akasema iwezekani. Mwana mukashi wa imana wa shoka mkiunzi. Mwanamke akashimama Waenda akaenda kuiba lombolomba. akaenda kuonesha Hii mutale uno muturo. huyo muone. Uno mutu wa fungu la biona jina biona. Huyo mtu anafunua Uno mutu wa transform wa interprete. Biona jina biamiwa. huyo mtu anafafanusha maisha Mutale ye yangu. wakokwa. Waya mukaone kule. Hii atwende mukamutale. Mukuya mukamwone Poso kule. baikala etone. Wote bakashangaza. Banenamba yanyi waikala kutransforme cette dame. Akasema nani anabadilisha Banenamba maisha yangu? posoka Yesu kete. Asema paka Yesu pekee. Posoka Mesia kete. Paka Mesiasi Yo pekee mwenye yake. kutransforme. Ndio anaweza Yo mwenye kubadilisha. kuchanger le mwana Ndio mukashi. anaweza kubadilisha. Nashirika biji twende ko Acha tukafuame. mbele tuende kwa Leka tukaone. biji twende ko tukamone. Acha mbele tuende tukaone. Posoba imana baenda kubandila tumbo ya Yesu. Wakasimama wakaenda mwangalia Mwokozi. Pika mbele mikono juu ya Yesu. Chapa mikono. Shangilia juu ya sifa ya Bwana. Haleluya. Amen. Pika mikono juu ya Yesu. Shangilia, shangilia, shangilia. Shangilia juu ya sifa ya Bwana. La Bible dit Maandiko yanasema que baikele ku comprendre tumbo ya leza. hawakutambua neema na Poso baikala etone. wote wakashangaa. Waneshe velo kona sabata kushangaa siku moja mchina la Yesu. Batakushangaa ndugu yangu, Waneshe sabata kushangaa siku moja. batakushangaa siku moja. Or la Bible dit Maandiko yanasema poso beti etone. wote wakashangaa, Banza kushangaa. wakashangaa Mutavika mwota yewa mtu waikala ku interprete. Imuntu wa musoloka. juu ya nini? Juu ya mtu alileta mafafanisho ya ule maisha ya ule mama. Ni mtu wa namna La gani? Bible confirme encore. Maandiko C'était yanahakikisha un jour Jean Wadjo jila pakisanga ja Patmos. ilikuwa siku moja Yohana analia pa Ile de Patmos, Wadjo isamba neleza. akasema na Leza Mungu. kamusabu ila biyukana bisamba. Mungu akamwonyesha mahali. Yohana waza kujila. Yohana Waza akalia, kujila utompolo nenamba yanyi uno. akalia, akashangaa. Iyanyo mwenye kuinterprete. Nani huyu Na atafafanusha? kutamba umo. Hakukata. Wanenamba. Akasema Yohana koka jila moka. Yohana usilie Paske tena. kujitambo kisaka cha Yuda. Paske simba wa Yewa waneke nyewa. ule Yo alivuka. ujikapable ya kuinterprete. Anakuwa na uwezo Yo wa ujikapable ya kufafanusha. kuinterprete. Anakuwa na uwezo Jean wa waikala etone. anaonesha. Mama Kabwisi, prends le micro tout de suite là. Pika mbele mikono juu ya Yesu. Mwonesho logonasa Mungu akubariki sana. Amen. Frère, Mungu akubariki sana. Amen. Il faut kufanya gymnastique kila siku. Pika mbele mikono juu ya Yesu. Pika mikono juu ya sifa. La Bible dit, Biblia inasema waza kujila ukimba yanyu usakuwa interprete. anaanza kulia kwa natafuta ni nani atafafanusha. Mekotamba umo. Lakini kulikuwa Waku kisakati ya Yuda. Ula mkila kama Yewa waneke nyewa. Waiye kuinterprete. anakuya kufafanusha. Maisha yako bataishituka. Amen. Sa huyu simba wa Yuda atainterprete. Amen. Hata kama walikufunga kubuloshi, banasema utapataka. Mais moi je t'annonce, utapata mjina la Yesu. Amen. Hata kama walisemaka utachange, tu vas changer au nom de Jésus. Utabadilika mjina la Yesu. Sema mbele mitashitusha bantu. Nitashutusha bantu. Acclame très très fort. Pika mikono juu ya sifa ya Bwana. Mais la Bible dit, Lakini Biblia kwa inasema jimwana mukashumo, kwa mwanamke wajulomba mwana, alikuwa na wanenamba, anasema menaleza wemi usakue tone bantu. Mungu wangu
nitashangaisha Je watu. vais monter à Shilo. Nitapanda Je kushilo. vais aller prier. Nitaenda Je kuomba. dois m'agenouiller devant l'Éternel. Pika magoti na kuomba. Wakupilamani kumeswaleza. Anapika magoti kuomba. Anaanza kujina. Anaanza kulia. Ukimba etone. Anatafuta kushangaisha. Zawadi ni echi. Tazama yule alikuwa naye. Zawadi ni eni. Mungu yule alikuwa naye. Wainterprete. Anatafsiri. Ana. Hautalia tena. Hautalia tena. Kwanza leo ndani yako mtakuwa mtoto. Amen. Na ule mtoto batamwita Samuel. Amen, amen. Bantu bote wanakuwa etone. Amen. Baliona sterili wa miaka. Mimi ule sterili anabeba mtoto. Amen. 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 Pika mikono juu ya Yesu. Amen. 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 Panashitukia ana anakuwa na mtoto. Amen. Basa kutulumuka bingelengele bya leza bya saka kulonga kubo. Batashutuka miujiza ya Mungu inatafanya pa maisha yako. Pika mikono juu ya Yesu. Haleluya. Amen. Ana waetone. Ana anashangaa. Bakuimana wa mwana mwana mundamu. Mama naona mtoto ndani. Bantu boso batulumuka. Watu bote banashuka. Kwa jimuko abo wajulonga kontirance. Mungu yake alikuwa na mzarau. Écoutez mubumi buno watu jinabo buno. Shikia hii maisha. Kontilonga kontirance ne mutu na shaumo. Fanya konkurence na Kama banatangulia ubaache na wote atangulia siku moja. Kama banasema ubaache na wote asema siku moja. Kama banavimba ubaache na wote avimba siku moja. Kama banajionesha ubaache na wewe utaonekana siku hii. Amen. Mambo yako ni wewe ukutane na Yesu. Amen. Bakishima kia uzi. Amen. Alors ils vont interpréter. Na pale batatafsiri. Bila bijema kasa mwando wa. Pika kwanza mikono juu ya sifa ya Bwana. Amba wa étonné. Nasema na shanga. Écoutez. Shikia. Josué. Wa ikeleko étonné. Alishanga. Wa imana. Anashika. Walompeleleza. Anaomba Mungu. Wanamba chuba chimane. Anasema yuwa ishimame. Kwa shina chimane. Mwezi ishimame. Pano jalelo. Nasema leo. Patatoka mtu moya mushima. Amen. Wa ikeleko étonné. Shangaisha. Bantu boso jema tolumuka. Watu bote banashutuka. Amba yo yani yo. Nasema Iyenye waimi kachuba. nani atasimamisha jua? Utasimamisha jua siku moja kwa maisha yako. Amen. Amen. Ika mikono juu ya Yesu. Amen. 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 Watu wanaweza kusema yote watasema. Amen. Mais moi je m'en fous. Mimi sinataka kule. Sema mbele je m'en fous. Je m'en fous. Sema mbele sema huyu Yesu anaweza kunifanya siku moja mimi nakuwa mtu mwingine. Huyu Yesu anaweza kufanya siku moja mimi nakuwa mtu mwingine. Mais la Bible dit Biblia inasema ambassadeur nasema Gideon wajushikete alikuwa mwenye kuikaa. wajushikete Alikuwa mwenye kuikaa. wachipatise Alikuwa mwenye kufanya. katipo yukile mbalezo sakumu visite. Siku hiyo asema Mungu atamupekua. Problème ya visitation Mambo ni kupekua. haina kuyulikana. Amen. Problème ya visitation Amen. haina kuwa na franga mfamii yenu. Amen. Problème ya visitation Amen. haina kuwa licencié na madoktora. Amen. Problème ya visitation ni problème ya Yesu tu. Ni neema tu yake yeye moya. Anaweza kuvisite mashikini, anaacha mutajiri. Amen. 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 Comprendre grandeur. Bantu bayaelewa bunene. Pika mbele mikono juu ya Amen. Yesu. Amen. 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 Bamuvisite Gedeon. Banamupekua Gideon. Bakumona Gedeon. Bakumona Gideon. Yesu musabilamba. Mungu anamweleza. Nakutongabe Gedeon. Nina kuchakula wa Parce que Gideon. kichilo kyaba mibana kibapite. Juu wakati mnateswa inene. Balo bametanita bakanda bibi. Hapa bametiani tu Mena banapenda. jalelo tu vas mettre fer. Asema mimi natafuta kutafutisha. Gedeon wa imani wanenamba. Shada anashimama na sema. Shiri ya niyo atonga. Kama ni mia unachakula. Lombo la lashiki ukeno kimo. Mimi onesha alama moja. Yesu musabilamba. Mungu anamweleza asema. Sakuchilonga shuba sake. Tumika na Gedeon wanenamba. Shada anasema. Shiwileza. Kama uko Mungu. Na shingilaishe pano. Ombi kuya hapa. Shuka hapa. Sema mbele Yesu yuko na kuchunga. Yesu yuko na kuchunga. Écoutez. Shiki. Na shabi kande bilonge na manyi. Hata bipande bifanye je. Na shaba kuluishe na manyi. Hata bakukombanishe je. Au mulao waleza. Yo malako ya Mungu. Utengele kapo papa. Kunachunga paka pale. Acclame très fort. Pika mikono kwa Kwa Mungu. mimi ningepika mikono juu ya Yesu. Pika mikono juu ya sifa ya Bwana. Gedeon.
Gideoni wamulombolomba nashinkungile kapa popo kumbi unichunge paka poshigete mulao aleza utengele pele panekana malako ya Mungu kuna chunga. Umonesho lokodea sema malako ya Mungu iko paka pale. Malako ya Mungu iko paka pale. Sema malako ya Mungu iko na kuchunga tu. Malako ya Mungu iko na kuchunga. Sema malako ya Mungu iko na kuchunga. Malako ya Mungu iko na kuchunga. Mungu kama anasema. Aiwa musabula shedomba. Yana mwanasha Gideoni asema. Enda usakuta na kapa. Wende na utanikuta paka hapa. Mulao waleza utengele. Mulako ya Mungu kuna chunga. Nasha ujimukina mulao waleza utengele. Hata ukumuheshimu malako ya Mungu kuna chunga. Bakande batuke mulao waleza utengele kapa. Waka wapi mulao ya Mungu kuna chunga paka pale. Hata bafanye je mulao waleza utengele. Hata bafanye je malako ya Mungu kuna chunga. Na shamba longe bika mulao waleza utengele. Hata bafanye nini malako iko na chunga. Si c'était moi j'allais acclamer très fort. Pika mikono juu ya sifa ya Bwana. Sheda waenda wa prepare. Sheda anaenda natengeneza. Walongolo la busukumu yambe. Anatengeneza supu mzuri. Walongolo la mwitamu yambe. Anatengeneza nyama mzuri. Waimana walilamba naenda. Anashimama anasema bila. Alikajipo langilamba lezo sakumutengela. Juu ashikuwazia sema tamukuta Mungu. Kama ikatile chalala kulangirepo na shamba leza ukutengelanga. Kaka vile huko pale uwaza sema Mungu ako na kuchunga. Mwonesho loko nasema Mungu wa mulala kuchungaka. Amena. Leza ukutengele. Mungu ako na kuchunga. Dites amen très bien. Dites amen très bien. Amen. Ça c'est la grandeur de Dieu. Hii ni bunene bwa Mungu. Amen. Amen. Sheda waiya ndio akuja wa mupana. Sheda anakuya na byakura na mupatia. Ambatula yobadiwe. Asema anaweka pajiwe. Bakwala padiwa wolo la mukombo wanzi. Asema anabeba bakora yake anaweka. Batamba mujilo waenda. Anatoka mvula ya Mungu. Leza usaku transformer wabebumi bonso. Mungu atageuza maisha yote. Kwanza Georgia jifu kuja. Kuanzia ile siku. Banza kumona bimono bya Gedeon. Ataona malama ya Gedeon. Banza kumona bimono bya Gedeon. Anza kufuata misemo ya Gedeon. Badiba lele. Bakwabe nyakulala. Bamona Gedeon. Banamona Gedeon. Watambane kipete. Anatoka na kitu. Bamona matante yendeji traverser. Anaona vile bako natambuka. Écoutez, ma tante ya diable ile yote nafunga jamaa yako itajirenverser. Amen. Est-ce que tu crois mon cette année tu vas étonner? Amen. Cette année tu vas étonner. Hii mwaka utashangaa. Utashitusha bantu. Amen. Ni nani mwenye ashipendi bamushituke hii mwaka? Nani anapenda hii mwaka? Na yeye kama wanamuona wanashituka na kushituka. Amen. Niko hapa. Kama uko na mimba wanakuona unakunja mako. Yelelo. Kama uko na kazi wanakuona unaanza kutembea yako. Uko na vimba. Amen. Kama uko na ndoa wanakuona ushakubamba yako nkanjo. Amen. Kama ulikuwa unaisha masomo, banaona yako diploma, banaona yako lisansi, banaona yako kitu kia maana. Vous savez quoi? Kama uko naomba Mungu, Amen. Il faut kwanza déjà kuprepare. Kama unapenda ni ndoa, unaprepare na ka démarche kakwenda siku ya ndoa ile kisi utatembe. Amen. Amen. Kama kuna besoin ya bureau, unaprepare na démarche ya kuingia na ku bureau. Parce que chef asitembea kisa bantu wote. Hapa na tu uko chef njoko naenda saa huku unafia kuipundula. Sababu na zambalala mbalabala. Yo. Chef anatembea kako natembea na benye ba travail banasema chef wetu anavimbaka hapo iko na bushito sana. Amen. Pika mbele mikono juu ya Yesu. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. La Bible dit, Biblia inasema pamu etone mwana mukashi. bana mshanga mwanamke. Wote wa interpretation. Juu ya kutafsiri. Leza usaku transformer. Mungu atageuza. Parce que kisone kwa tinelamba. Maandiko yanasema. Na hivyo ikajiwi cha mikungulo. Sikia sauti ya munene. Kishina bantanda boso. Nateka pa dunia. Baikala tremblement de la terre. Sema pale pa dunia. Baikala matempete. Banakuwa zoruba. Baikala tremblement. Banakuwa mtetemeko. Baikala maérosion et inondation. Banakuwa mamai ya mingi. Wanta chirochiwe chinoshi. Juu ile Twati tawuti. tamba mulupo na lwaleza. Ilikuwa natoka kuenzi ya Twati Mungu. lutamba mulupo na lwaleza. Ilikuwa natoka kukiti ka enzi ya Twati Mungu. lutamba mulupo na lwaleza. Natoka kukiti ka Mungu. Mwenda pantanda boso. Unaenda pa dunia yote.
problème. La seule chose, tu n'as pas de problème. La seule chose, tu n'as pas de dossier. Mais moi, je t'annonce. Chinochiwi Chaleza. Tu sakou étonné. Tu sakou l'état de tremblement de terre. Basakou China Moremume. Amen, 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 amen. Ambaleza umuita Moses kumo Sinai. Asema Mungu anamuita Musa kumulima ya Sinai. Ambakutenge. Asema niko na kuchunga. Wiye nkupe bila ino mwanda waba mibantu. Asema niko na kuchunga juu ya taifa yangu. Wiye nkupe bila ino mwanda waba mibantu. Mimi na kuchakula juu ya taifa yangu. Moses wenda ukanda. Musa eko naenda kupanda. Wenda ukanda. Eko napanda. Aoleza emula wanje pamutengele. Ye Mungu na malako yake iko na mchunga. Sema mbele mimi na mimi beko nanichunga. Sema beko nanichunga na mimi. Beko nanichunga na mimi. Hii mwaka itaisha na mimi bataona kile mimi nitakuya. Amen. Na mimi maisha bataona kile mimi nitakuya. Mbele hii mwaka na mimi bataona kile mimi nitakuya. Maisha bataona kile mimi nitakuya. Haleluya. Amen. Apa bamutengele Moses. Asema beko na mchunga Musa. Moses wakanda. Musa anapanda. Yesu amuetone. Mungu anamshanga. Yamusabira Moses. Anamweleza Musa. Sakukulonga puleza. Asema atakufanya bumungu. Ni neema gani? Ça c'est quelle grâce? Ni neema ya je. Za kukulonga buleza. Mimi nitakufanya bumungu. Onesha na kukombanishaka atakuona bumungu. Amen. Onesha loko nasema ule mmoja na kukombanishaka atakuona bumungu ono. Ule na kukombanishaka atakuona bumungu leo. Pika mbele mikono juu ya Yesu. Amen, amen, amen. Moses wakanda. Musa anapanda. Wafika kujileza. Anafika kwa Mungu. Wasambeleleza. Anakutana na Mungu. Lezo musabiramba. Mungu anamweleza sasa. Enda ku Egypt. Enda ku Misri. Enda ku Egypt. Enda ku Misri. Nakupa na mission. Ninakupatia kazi. Ino mission ya deliverance. Nje ya kufungulia. Enda katalula mibantu mubika mabashike. Enda ukatoshe bantu yangu mubutumwa. Na pele moka basusuke moka. Juu papo walikuwa pale. Na sake wendo ke batambishemo. Asema wana kabatoshe. Batambe bende kuntanda. Batoke bende kuinchi. Yoya ntandone balaileya. Ile inchi ni balaka. Ekosa kuibesela. Asema nitababariki. Yeko kusakusuma mabelele buki koko akwa. Nitaenda kule. Ekute utatoka mwile inchi huku amo. Utatoka mwile shomasho huku amo. Utatoka mkile kilio huku amo. Utatoka mwile njala huku amo. Utatoka mmangaiko. Onode. Imana bwima tulombelele. Shimama bwima tuombe Mungu. Shimama bwima tuombe Mungu. Amen. Amen.